Hola chicos, bienvenidos a un día más a mi canal. Yo soy Rafa20 y como pueden ver ahorita al fondo vamos a estar haciendo esta galleta en el microondas. Vamos a empezar, los materiales son estos. Primer material, la harina. De harina vamos a utilizar 4 cucharadas para hacer nuestra galleta. 1, 2, 3 y 4. Después 1,5 cucharadas de cacao en polvo. Siguiente material, azúcar morena o también puedes usar blanca. Yo voy a estar usando azúcar morena y le voy a poner 1 sola cucharada. Siguiente ingrediente. Y 1/4 cucharadita de levadura química o polvo de hornear. Ahí está el cuarto de polvo de hornear y se lo vamos a echar a la mezcla. Siguiente ingrediente. También le podemos añadir una pizca de sal. Siguiente ingrediente. Y ahora le vamos a mezclar muy bien. Una vez que esté bien mezclado, vamos a agregar leche, 1 cucharada de leche. Solo 1, ni más ni menos. 1. Ahí tenemos que mezclar la leche. Siguiente ingrediente. Ahora vamos a usar la mantequilla. A nuestra mezcla le vamos a poner media cucharada de mantequilla. Como yo solo hice un poquito, nomás le voy a poner ese poquito que hice. Y vamos a ver el siguiente ingrediente. Ahora ya que tenemos todos nuestros ingredientes aquí, vamos a tener que mezclar hasta que se disuelvan por completo. Si ven que queda un poco que no tiene consistencia de masa, pónganle 1 cucharada más de mantequilla o de leche. En mi caso le voy a poner 2 cucharadas más de leche. Y vamos a seguir revolviendo hasta que se haga una masa entera.
Y cuando ya veamos que tenga esa consistencia de masa, le vamos a poner chips o mini gotitas de chocolate, como le digan en su país. Vamos a ponerle así y le vamos a mezclar hasta que las pepitas de chocolate se disuelvan. Ahora vamos a intentar formar una bola o esfera para ponerlo en papel de hornear. Ya cuando tenemos nuestra masa de galleta en el papel encerado o papel de hornear, vamos a intentar que quede redondo como el plato de la microondas. En mi caso, a mí la masa, a mí me quedó mucha masa y por eso puedo hacer galleta así de grande. Lo vamos a aplastar hasta que quede. Antes de aplastarla o de tocar la masa tienes que lavarte las manos. Hasta que quede así nuestra masa de galleta. Y le vamos a poner una que otra pepita de chocolate por encima. Sí, vamos a regársela hasta que quede así. Es opcional que le pongas pepitas o que la galleta la hagas de chocolate, pero en mi caso yo la hice de chocolate. Vamos a ver el siguiente paso. Tengan en cuenta que cuando vayamos a poner nuestra galleta en el microondas, que al plato o al papel encerado le pongamos un poco de aceite o de mantequilla. Ese fue mi error, no ponerle ni aceite ni mantequilla. Ahorita le estoy poniendo al plato donde voy a poner mi galleta. Ahora sí, ahora nuestra galleta vamos a ponerla en el horno por 1 minuto. Ahí está nuestra galleta. Vamos a cerrar la puerta y le vamos a poner 1 minuto. En mi caso, mi microondas viene con 1 minuto y 28 segundos. Sus microondas no sé cómo vengan, pero ahí se está viendo cómo se está haciendo la galleta. Bueno, vamos a esperar a que salga del microondas. Mi galleta ya salió del microondas. Yo cuando la toqué estaba suavecita y por eso usé un palo para ver si ya estaba lista. Y sí, efectivamente, nuestra galleta ya está lista. Se ve súper rica. Lo bueno que casi no se pegó. Dejen ver cómo sabe. De 1 a 5 estrellas le pongo 4 porque cuando lo saqué del horno y lo probé, un poco sabía un poco a sal y cuando la dejé enfriar en la refrigeradora ya dejó de saber un poco a sal. Tal vez porque le puse demasiado aceite, pero ustedes le pueden poner un chorrito más chiquito de aceite y para que así quede rica nuestra galleta. Y así quedó nuestra galleta, Rafaelitos. Espero que les haya gustado este video. Si les gustó no olviden darle un like y suscribirse para más recetas de cosas que hacer en el horno. Esta sería la parte, bueno, el capítulo 2, porque yo en el capítulo 1 de cómo hacer una torta en el microondas. Bueno, chicos, nos vemos en el próximo video. Adiós.